Inor history yó Rohingyar eddur history furana no. Yián Moge yó zane, Bormaye yó zane. Yá baade yó Moge fura zedún niki insani zorurotor hamor, ham ókkol asé, bekkún nizor control or mazé loi félaiye, 70 bosór inor mazé. Tarár kiyólla long time program accíl, itará baittar one time no, itará long time program, 75 bosór lóti óre aijja, itará ki program loiye, báca koum ókkol, baár decótti, dhoilla bodhoilla dec ókkolotti aníyore eçé Rohingya zagar mazé abad goijjé. Aró hoddúr zulumor honó entaha nái. Honnán buli hoilé, Rohingya koumor bafdada ókkol mirasi zomin ókkolore hári loiliyore Bormaye Mogor áta ki goráiye? Moge zettóma Bormare buza, Bormare ziyán buza, Moge Bormaye yián loi féla. Ódode hukum goille háre gore? Mogore gore. Government or mazé, tamam giyan mazé, edarar mazé, hár ekkán department mazé Mog asé. Moge aiyóre cúndor goríyore, Borma aiccé fán goríyore, Borma government aiccé fán goríyore, Borma aiccé fán goríyore, mirasi zaga ókkol loi loiyóre, nátala Mog ókkol, ziín niki oinno oinno decótti Mog ókkol ainné, iínore aníyore di diyóre abad goijjé. Iín otolla bóliyore fura duniyaiye zane. Iín nozane de honikka nái. Ziín niki iín ze zulum iín niki Rohingya loi óiye. Otolla bóli añí hoitó saidde, Rohingya loiyóre honó hód nai de índala zulum óiye. Bormaiye tamam facility Mogore diye, Moge zedún zulum accé iín Rohingyare goijjé. Toi aijja yián só, hé Mog iín ódode namak haram, bewofa koum, zindala niki sirif Rohingyare goijjé de no, aijja ódode Bormare mariyóre, ódode Bormare inti dafai felar, dafai felaiye, duñrai diye mariyóre. Kiyólla? Mogor bútore namak harami asé de, iín namak haram ókkol. Kiyólla itarattu dec nái? Baár decóttu, o decóttu kessú, o decóttu kessú, unti unti uçí aiyóre Arkanor mazé aiccé, Rohingya koum, miskin, rahám wala koum, aiccé, ziyót ziyót aiccé, híyan mazé zaga diyé, ar kessú furana Mog accíl de, híinor zoriya aní aníyore aró dhoilla bodhoilla, nátala koum ókkol zaga zagar mazé abad goijjé. Toi otolla bóliyore, yiánottú onora zani rakó, Moge ibá koum honó Arkani koum no, ibá Rakhain. Lakin tará Arkan Army diye, hondilla long time program só tarár kéla. Rohingyare zindala niki time, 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 time loiyóre step by step furaiye, híndala tará program ki ítarattí. Arkan hoiyóre, Arkanor history de Arkanor nam loiyóre Rohingya loiyóre asé. Arkan nam honó Mogor no, ítarar nam óilde Rakhain. RA don accíl de, Rakhain Army don accíl de. Arkan Army dibar moksod ki? Héçe eddo tarattí kéla asé de só. Arkan hoóde yián Rohingyar. Rohingyar history asé de Arkanor nam loiyóre. Otolla bóliyore, báiyain, añár Rohingya koum ól, e Mog ókkole zedún zulum aiccé Rohingyare gorí félaiye, ar honó hód baki no raké. Yar bútore ze zulum ókkol ór onora zano. Hodún zulumor rasta asé, zedún zulumor rasta asé, bekkúnore ítara far gorí félaiye, far gorí félaiye, hédún zulumor inteha gorí félaiye. Tolla mor Rohingya koum ól, mor báiyain, ekkán rasta Allah subhanahu wa taala ziyán dahái diye, e mucrik ókkol loiyóre kital goron baade honó ar rasta nái. Toi ibar hál ki? Ibar ekkán hál asé de. Jihad fi sabilillah. Arkanor azadi, aijja añí Rohingya koumolla Arkanor azadir elan gorí de. Añárattí hók no lager, añárattí azadi lagedde. Arkan Rohingyar, Rohingyar zomin yián Rohingyalla, yiánor mazé Rohingyar hók asé, ótolla yián Rohingyar zomin, Rohingyalla buli óre añí azadir elan gorí de aijja. Te azadir ziyán niki Rohingyar hái félaiye, ahéri hái félaito sar Moge, yiánolla ekkán rasta. Rohingya mor báiyain ól, azadi honódin loféra sára nofa, iín hoói hoói aiyér. 2012 baade lóti hoói hoói aiyér de. Arekkán hotá, añára loféla aiyér de noní, házar házar manúic loféla aiyér de noní. Loi félaileyó nofa. Lo sína, sína diyóre loféla diyé ne fade. Fiddiyóre loi félaile, házar házar loi félaileyó nofá. Ziyánor zinda misal, aijja añárar dhákor dec, Bangladecór misal lo. Bangladecór mazé zendilla zulúm óiye, 10-20 bosór inor mazé honó zulúmor intehá no accíl. Alhamdulillah, kessú maincé nizor sína lagai diyóre, zettór mazé laimmé, bicí mora no foré, házar házar mazé mora no foré, házar házar maincótti loi féla no foré. 300-400 maincé sína lagai diyóre loi zettór mazé félaiyé, Allah subhanahu wa taala tarár tokdiroré bodoli diyé. Aijja tará zulúmottí amonor mazé aiccé, alhamdulillah.